Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na fusiti fu Monaversi ministri Achaibersing na Barbados a wiki di psa, ministri kruderi nanga en Barbados kompe Ryan Straughn, den ministri luku baka nanga fesi o fa fu opo dipi bradi a stinga fu Sranan nanga Barbados moro ete. Bisneis, baiseri a versi, sorgu taki tax, belasting no e dobel syot sobun e pai tutron gi bisneisman. Moro srefi den ministri kenki prakseri luku den IMF programa. Barbados bigin waka na anu fu IMF oktober 2018 di psa, a de fu kba dyonsro. Monaversi ministri Armand Achaibersing ferteri na nyunsu konferensi drederoko 13 fu april dati a miti kruderi nanga Caribbean Development Bank driko Huygens Jean Leon, Barbados Monaversi ministri Ryan Straughn, sosrefi CEDA, Caribbean Export Development Agency. Caribbean Development Bank e si o fa Sranan ekonomia e sproiti opo ede a dyen, so meki CDB agri fu go doro fu dompu moni finansiri proyekti ini Sranan, moro srefi fu finansiri ini tra pisi, bika te nanga now na soso energie a versi ben finansiri. Brokopondo samenwerkingsprogramma di bigin waka 2018 fu meki Sranan nanga Barbados stinga kon kba, ma dan a waka so bun dati den go hari en go nanga langa moro fara. Dorosei kondre a versi ministri Albert Ramdin ferteri na nyunsu konferensi drederoko 13 fu april taki o san skrifi na ini bere fu a stinga e tan, ma moro a versi nanga fasi e go na ini. Moro srefi wan dipi bere kruderi ferstan makandra strategisch e kon. Sosrefi wan orga o fa Sranan e stinga kba nanga Brasyon nanga Guyana. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.